Mga tugang liwat, Diyos marhay na pagkaaga po sa Indugabos. Aldaw kita mga tugang unyanin Biyernes. Petsa 11 na kita kan bulan na Marso taon 2022. Sa laog mga tugang nin po kumasumenos, sarong oras may kabanga kita po mairiban tangali pong tawanan nindalan. Ang mga importanteng tema kanal daw. Mga barata sa lado lokal, sa lado nasyonal. Asin man ang sa indo pong mareaksyon, ang sa indong mga komento, ang sa indong mga suggestion, ang samuyang text line. Pakisurat po kan samuyang text line 0948-241-7675. Asin man mga tugang, live po kami sa mga media portal kan RPN DCKI Radyo Ronda Iriga. Sa Facebook, sa YouTube, sa Twitter. Maray naramrag po sa Bilog na Rinconada area. Sa 36 na barangay kan syudad po nin Iriga. Sa 6 na banwaan kan Rinconada. Good morning po sa Indo, maray na ramrag. Maray na aga po dyan sa Sentro Kaniriga, sa may Sentro Kanabwa. Maray na aga mon po dyan sa parte kan Balatan Sagkod Batu. Abot dyan sa may 3rd District Kanalbay. Diyan po sa Banwaan, Kanbula, Asinbao, Pasiring po. Diyan sa may parte kan Pili, sa 2nd District, 3rd District, asin po sa Partido area. Siriman po diyan sa Buhi, Pasiring sa may 1st Distrito, Kanalbay. Maray na aga po sa Indugabos. Si Melvin Parayoga, amo na. Magaya-gaya mga tugang an sa tuyang saldangon yan. Aratyan mga tugang papasadahan ta. Andapit po digdi sa presyo kan mga mayor na barakalon. Napiktado na ngunyan sa iba mga tugang na mga lugar. Darapo kan krisis. Digdi sa grabing pagulang to kan presyo, kan produktong petrolyo. Sa lado kan transport sector, madadagos daw ang sa inda mga tugang na tigil pasada o kaya strike sa maabot na pizza 15. Ano po ang magiging sitwasyon man? Digdi po sa Satuya, sa Rinconada, sa Siyudad Kaniriga. Uy, magaya-gaya po ang sirang kansaldang. Good morning sa Indugabos, maray na ramrag.
Kaibahan niya to mga tugang sa technical side. Yaon po si Felix Lagrimas, asin si Rodel Cesar. Duman po sa transmitter. Yaon man si James Soco, asin man si Tony Saison. Si Melvin Parayoga, amo na. Asin man mga tugang, papasadaan tapan dapit po sa pinaggibo na National Vaccination Day, pan-apat na kabtang sudma. Asin man, ano po ang sitwasyon? Bueno, iguana po kita nin bali 7 minutos kunyan, makalis na oras na alas 8 po, nin pagkaaga. Si Melvin Parayoga, amo na. Aratsan man mga tugang, sa tuya pang tutukaron, ang iba pa pong mga tema. Ini pong dapit sa fuel subsidy, sa transport sector, medyo dardakula ang itataukan gobyerno. Ang hapot dyan, si isay ang mga kwalipikado. Si isay po ang matatawanan, si isay man ang dai. Asin no arin po yan, itatao. Si Melvin Parayoga, amo na. Bueno, pasadaan ko na tulos-tulos ang mga pagriba sa dagdag na mga barata. Field Report. Nasa linya ngunyan karondang Ruth Pornelius Ruth, Marinaaga. Maray na aga tabi, Manicure. Good morning sa mga parantabay man. And makakulo niya po si Police, Senior Master Sergeant Marvin Sanchez, kan PNP ba out para nilabagaan na local campaign manik Malvin. And sa rupa dyan, kapasuntaman siya ang mga accomplishment kan nasabi ng opisina. Ngunyan makakaulit si Sir Marvin Sanchez. Good morning, sir. Live ka po sa programang Amuna. And yaon si Karondang Melvin Parayoga po. Sir, good morning po. Good morning, Kap. Good morning po sa mga nag-inan niyo po sa loob programa. Iyo po, mientras po napaparanian sa tuyang campaign period sa mga lokal na kandidato, ano na pong mga preparasyon ang sa tuya pong ilinatag sa parte kan Bao PNP, tangani pong masiguro ta na magiging tranquilo, asin po magiging peaceful ang sa tuya pong campaign period abot po sa eleksyon. Yes, sir. Talaga, sir, nag-arani na po sa tuyang national and local election. Ang sa tuyang naning hipi, medyo sibot naman. Asin, nakakastamani po. Nakipag-order naman po sa kay Comelec na sabi nga na may sa po sindang signing of covenants between the both parties po ang magkaibang lado na ini yung mga kandidato po na magkakauga po sindang peace covenant, kaiba po ang iba-ibang sektor para ininganit po sa tuyang maabot na eleksyon maging matuninong po. I see. No rin po yan mangyayari ang peace covenant pong yan. Bali po ang tentative pa sa naman po yung pika 18 po nganyan po depende po sa availability ka sa tuyang mga kandidato kung sila po makuyog po sa aldaw na yan. I see. Pero po digdi po sa tuya man na kampanya sa Comelec Ganban, kumusta na po? Iguana tabi kita nin na-apprehendir o kaya nakuyan po kanina Ganban? Okay, babalikan niya to si Ruth Arachan, medyo nawara si Ruth Pornelius. Si Melvin Parayoga, amo na. Okay, aramon ta daw, giraray ki Police Senior Master Sergeant Sanchez kung ano po ang sitwasyon sa Ganban dyan sa Baaw. Hello sir, please go ahead po, giraray. Yes, sir. Actually po, sir, sa mo yung checkpoint continuous mapugera.
asin sa mga may sadiri po ng ano to, ng mga may badil, nagkakatok man po kuyari kami na sinda po, kung isurrender na muna po ang sendang mga badil na dahil na po lisensyado. Aha. Magbasil po siya sa kung sakali sindang matsimpuan po o mahilig po duman sa record na sinda nagkatalo po ng illegal na badil o dahil lisensyado, maharap po sila sa kasong pagbago ng pinagbabawal na badil po. I see. Okay. So, Ruth, may kahaputan ka pa kay Sir Sanchez. Please go ahead, Tabi Ruth. Yes, sabi, Randang Melvin, o Kap Melvin, sa rolang kitang kahusan kay Police Senior Master Sergeant Marvin Sanchez. Sir, itong katakot dabi sir sa mga illegal activities tabi di sa Baaw, lalong-lalo na kaparaninaan election or campaign, local campaign. Ano tabi sir, pag-monitor nindo, kumusta tabi? Yes, sa ngunyan po sir, manageable pa man ang situation asin sa mga illegal activities sa kanyang mga operatiba, padalos-dalos magpagyaray sa pag-monitor. At tali po sir, sa ngunyan nga ni, sa benta may mga nakasalang nga naman na pilitang iserve o lalong-lalo pa itong mga nagbabahilar po sa pinagbabawal na gamot. Maggaladalat na lang po kita na kung sakaling iniyo may sagipumina, asin may paabot lang po sa mga namamanawaan. Okay, tabi, Kap Melvin, yan tabi, sa kikipag-ulay niya to kay Police Senior Master Sergeant Marvin Sanchez, sa panginginot man ni Police Major Divino Jan Pelea, kan PNP Baaw. Salamat tabi sa iyong informasyon. Ano sa kuyang location, Rob Cornelius, para sa Radyo Ronda, Irigal. Okay, salamat sa imo, Ruth, sa dagdag na barata. 14 minutos kunyan mga tugang, makalihis na. Ang oras na alas 8 po nin pagkaaga. So ba mga tugang, iyon na po bali ang pan-apat na National Vaccination Day. Kaya lang, ang iba po na mga vaccination site, kulang naman ang nagpapabakuna eh. Pero kung hihilingon ta sa target population, kulang pa po talaga. Igwapanin mga dapat matudukanin bakuna, bako pang kumpleto. Ingon yan mga tugang, tayaw na po sa pan-apat na kabtang. Ang iba po sa mga LGUs, haros mga tugang nagdodor-todor na, yaon na po nagpapasiring sa mga harong, kadtong mga daipa mga tugang bakunado. Dapat siguro gibuhon na po yan eh. Tanasasayang sana po ang gastos, nagpaparahalat sana so mga health personnel dyan po sa vaccination site, durumanana garosa sa indang mga harong. Dumanana sa nasa sa indang mga istada, ngani po na madaraan bakuna. Ngunyan kung habo pa, bahala naman po sinda. Mayo na po nin magiginibo, talagang anhabo, di mo yan mapipirit. Asin ang gusto mga tugang, maski pa po medyo harayo, talagang maduman yan. Ini pong mga nagkakatarada, iyon na sana talaga ini, so mga kuyan po, may mga rason. Halimbawa, personal reason, ngaya may namamati ako, di ako pwede na magpabakuna, takot ako dyan sa dagom, takot ako na tudukon, asin man mga tugang, an iba po dyan talagang iba ang pagtubod, digdi po sa bakuna. Si Melvin Parayoga, amo na. Kaya ang pangapodan niya to, digdi po sa mga health workers. Tuyuho na sana sa mga harong. Magdor-to-door na. Iyo man sana po yan ang kasimbagan digdi. Pagkatapos na maubos po, malibot ang sarong lugar, asin anas na po nasabihan, mayo na po kita nin rason, tanganing magparakondusir pa kaning National Vaccination Day, na ini mga tugang nakakapitiw pa. Kadakol kan mga nagpaparahalat sana na mabakuna. Kulang naman po ang nagpapabakuna, sayang sa nakan gastos. Sayang po kan gastos kan gobyerno. Tayan po ginagastusan man kan municipal or city health office. Ginagastusan kan barangay. Takon dyan sa barangay makondusir kan pagbakuna,
Siyempre po, alangan man na ipagutumon mo ang mga health workers. Siyempre, may handa ka na isnakan, may handa ka na pagkakan. Tapos po, sa indang mga gagamiton, lamisa, ang gabos na mga, ako yan po, mga staff na iyon makondusir kan sinambit ng vaccination. Tako mga tugang, tubod talaga ako, na ini pong managkakatarada, iyo na inisuhabo talaga na magpatudok nin bakuna. Si Melvin Parayoga, amo na. Asin po, so mga buot magpatudok sa panahon na ito, kung pirang beses na nalagkaigwa mga tugang nin vaccination day, sagkod mga tugang, apera pa duman sa araal daw na sana, na pwede mga tugang magpasiring sa vaccination site. Mayo na po nin rason. Daita na pagparapipiriton, pata talagang habo. Si Melvin Parayoga, amo na. Maray po kung mandatory digdi po sa satuya ang pagpapabakuna. Digdi po sa satuya kaya, bako man na mandatory. Kuyan sana voluntad ang pagpapatudok nin bakuna. Kaya dain na po kita nin magiginibo. An hanapon ta sa mga gusto. So habo, data na po pagpiriton ta talagang habo yan. Si Melvin Parayoga, amo na. Alas 8:19 mga tugang, ang satuyang oras mo niyan. May huma mga tugang ang transport sector para po sa tigil pasada o transport strike sa maabot na pitsa 15. Asin may kasimbagan po digdi ang gobyerno na tatawan ng daanin subsidy ang mga yaon sa transport sector kay ba na po ining mga toda. Bot sabihon, kay ba na po ang mga tri-mobile drivers operators. Tatawananin 6,500. Dardakula po yan. Anhapot sa nadigdi. Paano po masisiguro na gabos matatawanan? Paano mga tugang masisiguro na mayo nin mababayaan, umayo mga tugang nin palakasan digdi sa fuel subsidy sagkod. No arin po yan itatao. Takon abot sa naman mga tugang sa pangako, yaon na po ang kampanya, sibot na ang gabos. Day pa mga tugang maitatao, sige man ang langkaw kan gasolina, sayang sana. Kaya mga tugang, magkakaararaman po ni sa Marso 15 sa pinagtalaan na transport strike kan iba pong mga grupo kan transport sector tadi mga tugang kontento digdi po sa mga fuel subsidy na pinagsasabi sagkod daiman mga tugang nakaka-aprobar pa ang LTFRB duman po sa fare increase o dugang na plete. Si Melvin Parayoga, amo na. Kaya ngunyan, ang sabi po nga ni kan ibang sektor, ibang grupo kan transportasyon, dapat ngaya suspenderon ang excise tax, ang oil deregulation law. Asin mga tugang masususpend sa nani kung magkaigwaponin special session ang Kongreso. Nangunyan mga tugang, recess, naka-recess na ang Kongreso. Mabelta sinda after June. So, paano pa? Di na po yan maaksyonan siguro. Pero sa mga tugang, kung magkaigwa po ni special session. Kaya, ini pong problema ta. Sa padagos na pagulang to sa presyo kan produktong petrolyo, yaon na po namamatian ta na ang grabe mga tugang na epekto. Ang sa inda pong gigibuhon na transport strike,
bastang daidaan aksyonan kan gobyerno an sa indang pinagahagad na suspension kan excise tax pagbasura man sa oil deregulation law. Bali palang 30 transport group na yaon sa irarom kan National Public Transports Coalition asin day na dasinda makaagwanta, day na mabubuhay ang pamilya sa presenting income na nakukuha sa pagkayod nin pampublikong bihikulo. Si Melvin Parayoga, amo na. Kabalida sa mga ma-strike mga tugang, magkakaigwapo nin tigil pasada, iyo po ang mga jeepney drivers, ini pong TNBS, kabali na dyan, ini pong mga nagkakayod pala sa PhilCab, taxi drivers, UB Express, delivery service, magin po mga trimobile. Ang piston mga tugang nagsabi na kaipuhan halion an excise tax as in an oil deregulation law. Tangani na iyo ang makasalo sa padagos na paglangkaw sa presyo kan produktong petrolyo. Pero kakayanon man daw yan kan gobyerno mga tugang na grabe ngunyan ang pagkakautang. Kung nahalion mga tugang ang excise tax, ano pa po ang kukuanantanin pambayad sa grabing utang kan gobyerno huli sa pandemya? Si Melvin Parayoga, amo na. Dakula man na problema po yan. Nakatubang ngunyan sa Palasyo Malacanang kay Presidente Rodrigo Duterte. Ini pong krisis na ini sa enerhiya, saro ini sa pinag-iisipan ngunyan kung paano mariresolveran. Ini po mga tugang na 6,500 na fuel subsidy, gayod po masasabi ta. Nakuyan sana ini, mga panambal sana, palliative solution sana, kan gobyerno. First aid sana ini. Ang importante mga tugang, so panmahaluyan na solusyon. Digdi po sa problema. Field Report. Aramon taman ang dagdag na barata na sa linya, Karondang Philip Barasana. Philip, maray na agatabi. Salamat, Tabi Manager. Good morning sa mga prantabay niya to. Karubaga, iba na naman ang tanog niya to. Hard life ang tanog niya to. Ngunyanig di sa monitor. Aha. Good morning sa mga prantabay niya to. Good morning kay Consyal Sani Maestrado ka na siyudad din Iriga. Saro kayan sa pinagsasabi ka na mga kababayan niya to, ining manunungod sa paglangkaw ka na presyo ka na produktong petrolyo na ang pamasahe sigan langkaw. Ang problema, ining mga empleyado ka na gobyerno, maging pribado. Day man naglalangkaw. Day man naglalangkaw. Kaya ani ba, nag-aangal man. Pero nga day man makakatapar sa pagparalangkaw kan pamasahe, ana sweldo kan mga empleyado. Saro pa yan sa... sa tuyang mga kababayan. Oo, saro pa yan tabi, Philip, sa problema tangon yan. Siyempre, gabos man maangal. Magin ang mga empleyado kan gobyerno, orog na ang mga yaon sa private sector, digdi sa hababa na sweldo. Minimum 310, digdi sa Bicol. Paano ka kani mabubuhay sa pan-aral daw na gastusan? 310, ansang ribo nga ni, kunigwa kanin 4 na miyembro kan pamilya, aday ka makakompleto kan mga dapat mong bakalon sa loob kan harong. Oo, gasino sana yan.
An para tarok nga ni palangon lampas ng 400 pesos an tangdan, Oo. libre pan kakan. Iyo. O di daw pa so mga empleyado. Oo. Para tarok sa nayan, pero garo skill na an pasweldo. Pero mapagal man. Talagang mapagal yan. Sabi nga ni Ken, magtanim ay di biro, palaging natayuko. Oo. Kung kuyan man, komparasyon sa kapagalan, baad dubli pa ang kapagalan kaning mga yaon dyan sa uma. Oo, saka ibabagang empleyado kan gobyerno, relax man, lalong-lalo na Oo. itong mga ghost employee. Eyo. Ito, mga 15-30, iba. Oo. Relax ang buhay. Eyo, tama dyan sa nama, pirma. Yan. Kaya, kung minsan, dahil man talaga pwedeng lang kawanin sweldo ang mga araw kayo sa ghost nga ni. Dapat lang kawan talaga ng sweldo itong mga skill talagang nahihiling na nagtatrabaho maghapon sa sarong opisina o kaya itong mga hard work na sinasabi. Talagang ang mga hardworking baga na trabaho, arog ka na pag-welding, ining yaon sa mga construction, talagang entirong nagpapaturo nin ganot ang mga empleyado niya to. Kaya dapat ini ang tawan atensyon kan Department of Labor and Employment. Siyempre, hirak man duman sa sendang pamilya na anibay digdi mga nagpapa-eskwela. Tapos, kunigwapanin pasuso, sayin maparakuanin panggatas. Kung minsan nga ni, mayong gatasan ina, kung mamahalon pa so babakalon na gatas, yan ang problema. Kung pigpaparasup-sup ka na aki, sutyupon, ralabot na so nipol, mayo man nagtuturo. Pero kay to, oso kaya anam na sabi. Aha, itong tinimba. Tinimba, sukaran lang, okay na? Okay na. Yan, pwede na. Kung yan, dahil na mabubuhay, anaki, na dahil gatas na masiram. Itong gatas kan hayop na... Pero kuya niyan, kumbaga sa pagpapatuod sa naman yan eh. Mas kuyan pa nga ni, mas disiplinado pa. So mga aki kadto kay sangon yan eh. Sabi ka na sarong pagiriba tadigdi, mas masiramdan, gatas kanina. Ay, iyo. Didi sa... Iyo, kuyan. Igwabagayanin kolostrum. Oo. Kaya nga nan aki baga, pag pinasusukan gatas kanina, mataba. Ayan salud. Oo, pag nagdadakula, malinaw ang isip. Pero yung mga gatas na alis sa hayop, sabi kan sa rokuma na kaibahan, kaya ngayon mga ugali kanibang mga kakanin yan, garo na hayop. Oo. Sa hayop. Tanakasusukan mga halis sa sunguyan. Yan ang problema. Ay makonselo na buhay niya to ngunya na mga panahon tabi paring Milbin. Pero kuyan kumusta ang transport sector digdi sa Rinconada? Ano daw mabalisinda digdi sa transport strike or mamasid sa nasinda? Mayo pa bagang mga girong-girong ang yaon sa transport digdi sa probinsya. Baad naghahalat na sana. Oo, ang nangyayari ba kaya tabi paring Milbin, basta arog kaning mga naghiroan transport sector duman sa Metro Manila, naturunod naman sanan sa probinsya. Aha. Pero kung naguhurot paglangkaw ni na presyo kan pamasahe, minabasi man giraray sinda duman sa hiro kan transport sa nasyonal. Pero dapat ko yan maging vigilante man sinda. Tayo ni apektado ka ni ang gabos. Sagkod maraysa na kung mayo kita nin pinoprotehir.
na mga pasahero digdi sa tuyang lugar, mga commuters sa Araldao. Saka ang dipisil kay ni limitado baga na sakay kan mga yaon sa transport. Oo. Kung dani ba man nga nga mga nagsasakay ngon nagaangal man sa dapat niya man pagpara langkawan pamasahe, tani ba man subot ng mga yaon sa transport, ining sa Trimobile, pero tinataga man ang ibang pasahero na mayo pa man taripang ipinapautob ang lokal na gobyerno ka na iriga, pati naman ang ordinansa hali sa sanggunang panlungsod kan iriga na taripa. Mhm. Kaya dapat ngaya, sabi kan ibang mga nagsakay, magpaluwas na din taripa ang sanggunang panlungsod kan iriga, pasar sa ordinansa na arog na kainan pamasahe, tanganing dayaman maribong ang mga riding public. Okay. Yaon yan sa kuyan, komite ni Consial Ros Orolpo. Pasadahan ta daw kay ni si Consial Ros Orolpo kung anong masasabi niya. Manunungod sa transport sector, sa riding public. Tanganing day magkaribong ang lambang saro. So halidigdi sa kuyang location ni man si Philip Barasena, RPN Radyo Ronda. Okay, salamat sa imo karondang Philip Barasena sa dugang na barata. Makonsuelo man ang pinag-text na ni kan 4318. Pagminsan kaya ata kulang nga ni ang gatas sa ina, so ama nakikiagawan pa, pati sa kolostrum amo na nauuna. Mabulta kita mga tugang sa iba pa niya tong mga barata, iba pa niya tong ulay-ulay. Makalisa na po ang nagkakaparang mga pagiramdom. Ang oras na ini darapo sa Indo ni Aldrin Pitagan ang pinipitagan sa Baaw, Camarines Sur. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Irigas City. Ang oras na ini darapo sa Indo ni Municipal Councilor Daisy Pera Trinidad, kan Baaw, Camarines Sur. This time check is brought to you by Senator Leila De Lima. Ang oras man na ini daraman sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Serbisyong galing na kita, ang galing-galing galing, sa senso progreso, tatagaling na kita. Tubong mulwang bao, di ta pabayaan sa konseo, tabangan ta, kaya galing na kita. Ang galing-galing galing, ang galing-galing galing, ang galing-galing galing, galing na kita. Boy no mga tugang, igwa na kita ngunyanin. Bali po, 25 minutos antes sa alas 9. Si Melvin Parayoga, amo na. Boy no, makakaulay niya ito ngunyan. Ang pamayukan DTI digdi po sa Camarines Sur, si Provincial Director G. Ablan, kan Department of Trade and Industry. Sir, maray na aga po tabi, maray na ramrag. Maray na ramrag, kanimo Melvin, ang pagsigamos na kababayan na dyan sa ring manata area. Iyo po, napaapod tabi kami sa imo, sir, buot misa ng maaraman, kung may epekto na po sa mga mayor na barakalon sa Indo pong monitoring, ini pong padagos man na paglangkaw sa presyo kan produktong petrolyo tabi. Well, ining pagmamonitor, ipaabot na lang po sa gamos, regular po ining nakikibo ka Department of Trade and Industry, weekly and then by monthly,
talagang tigmo-monitor yan sa bilog na Camarines Sur. Opo. And so far, sa latest monitoring may pa man pong effect itong crisis na nangyayari. Kumbaga, terming pagkataas ng crudo dahil po kaning crisis man na nangyayari sa Russia and Ukraine. Opo. Kumbaga, halos every week, yung pagkataas kang crudo. Pero so far and so good, may pa man pong epekto ini sa presyo po kaning mga basic and prime commodities. Lalo na po naman sa sakop or tigmo-monitor ng Department of Trade and Industry. Iyo po, kumbaga sir, data po maninigaran na sigurado, bako pa man ngunyan, magkakaigwa po nin epekto, sigurado po sa mga maabot na bulan, may epekto po ni Tabi. Well, para mo, pag nagpadagos ang terming paglangsaw ka ng crudo, most likely baka maapektuhan. Kasi kung hihilingon ta ang kumbaga role kang crudo sa pagninegosyo. Iyo po. A few of the establishment kadikit kaya nagagamit crudo sa pagproducer ng produkto nila. Pero largely kaya sa ito talagang electricity or by solar pag-produce ka ng mga products. Pero grabe po ang consumption ng fuel when it comes to logistics or ito po ang pag-distribuer ng mga produkto sa merkado. Opo. Kasi imagine from the manufacturing companies, i-distribute yan sa mga merkado, sa iba-ibang parts ng country, and it will really consume fuel. Kasi di ba, ang pag-transport is either by the land, by the sea, or by the air. Opo. So, kung mag-apit ang kaya nakatingin, ihilingon ko sa per cost as 58%. Sir, nawawara po kita. So, ang the consumption natin, most likely, mapag 7% ng pollution. So, almost higit man iting effect. So, sana natin magpunto na iting kalahisan mo. Pero, pwede mong madano dyan dahil, gusto ko alam mo ito sa mga kung kailangan magpunto, magpaglang ako, ito bawas man ang effect ang pong effect ng consumption na. Iyo po. First and foremost, dapat siguro maging masinop kita sa pagmahal, sa pagkusog ng mga produkto. Gusto mong sabihin ka kung ano lang talaga itong pangangahin mo pa, yun itong kita. Eh kita mag-resort naman sa panic buying, or nakita din sobra, kasi change kung temporary shortage, also tayo, di ba pag nagtataas, supply, presyo. Opo. So sir, arong tabi ka ni kun ngunyan tabi sir, day pakita ni nanunutaran na adjustment or increase, sa lado kan DTI, no rin po expected na kung magpadagos ining sige pong langkaw kan presyo, kan produktong petrolyo, mga anong bulan, sir, pwedeng mamatean, an increase na yan? Ayaw yan sa bulan. Ang pinasabi ko, pag halos more than 50% na so increase level ng produkto, ay kaning petrolyo, most likely magkakaiwa ni kadikit na effect. So, mayo yan sa bulan. I see. And so far, kumbaga, depende yan sa percentage na kaning increase. Pag more than 50% yan, most likely, baka maapektuhan na talaga. And, sabi ko nga, maging masinop, dahil na kita mag-contribute naman sa pagkaigwang temporary shortage kaning supply kang products para po dahil maapektuhan. And then second, siguro it's high time na mag-try kita din mga other brands. Kasi, usually sa Satuya, nagiging brand conscious pag kita or ito nagkakaigwa kitang brand loyalty. Ngayon, pag bigulayan ng sabon, parang ka na kung ano ang babakalon. Or pag bigulayan ng kape, ikaw tulos naglalaong sa isip na kung babakalon. Iyo po. Diba? Or toothpaste, ikaw na. So, siguro it's high time na magsubok kita ng other brands para at least itong demand for that particular product ma-dissipate. And pag nagbaba ang demand ka yan, most likely baka magbaba yan. So,
we have a power as a consumers. And then, ako mismo kasi, araw kayo ng kinikibo ko, I always try other brands. And surprisingly, na-discover ko na magayon man pala, although ako siyang papuso. Usually kasi, pag less advertise ang produkto, dahil kayo nagkakagat sa market, di ba? Sa tuyang mga Iyo po. consumers. Kasi, data mantisado. Pero most likely, sa personal experience ko, bako siyang papuso, pero magayon man ang quality. And nagluluwas, mas barato, mas affordable ang presyo. Opo. And pangatlo, siguro dapat, itong lifestyle na baga i-simplify ta. Pwede kitang mag-back to basics. Kasi ito baga ang lifestyle na masyado ng highly commercialized. Siguro dahil sa kabisihan, gusto na pag-ulit ang araw, mabukas na lang din nilata para at least makakana lang. Di ba? Or Opo. na lang sa cellphone para at least ready na ang pagkakan. Opo. Or drive-thru na lahat. Pwede ba baga sa mga pants, magtanong kitang kamatis, sibuyas, bawang, para at least baga itong mga pwedeng pang-aral daw na konsumo, kung anong na lang. Di ba? Ito Opo, dapat siguro maging resourceful, maging creative kita kung ano ang pwedeng ipupunta para, kumbaga, more or less makakabawas man sa expenses na. Kasi kahit po talaga hindi, kahit po ikaw kitang mga strategies kung paano ta mai-stretch ang budget ta. Aha. So, Opo. siguro, magayon na pag-atira niyan. And then, last advice ko, pwede man gayon na, kung halimbawa, sa hiling kita, income nita is medyo ababa. Siguro pwedeng on the side mag-renegosyo, after office hour, or probably during weekend, baka pwedeng may mga pag-negosyoan sila kung anong lutpot dyan, or anong tipo na crafts dyan. Kasi, para mo, Melvin, madali na nga yung pag-negosyo mo yan kasi kung minsan, ipopost mo na lang sa social media, tapos may buyer ka na. Di ba? So, kadakol pa aking. So, either magtipid ka or maging siguro kang mga resources na idagdag sa imong compound, sa pagi kang pagtanong-tanong, or pwede kang magnegosyo on the side para po i-increase ang sa imong income. So, dapat na kita magpadaog sa crisis. Opo. As consumers, ikaw kitang power na pwedeng ibuhon para po ma-extend. Opo. Kung ano man ang crisis na ito, bigaan yan kita. Opo. Sa rupatabi, sir, digdi, apira po sa pagiging resourceful, pagiging mahigos. Ano po ang abiso ta? Digdi po sa mga sari-sari store. Taminsan, mayo tabi kadtong SRP. Ano po ang abiso niya to sa mga consumer digdi? Well, di ko kami i-presyo. Downloadable po yan sa Play Store. Ang i-presyo, pwede din itong i-download sa mobile app. And yan po dyan ang mga SRPs ka mga produktong nagmo-monitor ng DTI. So, pag nagsha-shopping tinda, pwede din ang ma-monitor tulos kung hindi man hanggang na nagbabakal din ang presyo, kung baga na nagsusubra naman sa inaabot na SRP or suggested retail price na pigpapautob ng Department of Chinese Industry. Iyo po. And then sunod, ikwaman kita mga mobile app man or mga mobile phones na usually nagpo-post ikwa kami mga account like kita sa tuya, ikwa kami kita ikang so kung halimbawa may mga reklamo sila or may mga kahaputan sila, pwede silang mag-upload or mag-text or mag-call sa sabuyang mga numbers or social media account. Saka rin kumbaga, pagtarabangan sa ini, parang galing mga dilemma, saka rin kumbaga ma-lessen ang drastic effect kasi sa tao. Okay. So, sir, thank you very much po. Salamat na maray sa pagkakataon sa panahon na makaulay ka po digdi sa Laogkan programa tabi. Naputol na kami. Halat ko na ta pakoyanon ta. Pa-extron ta si daig na. Okay. Okay. So, igwa na po kita. Nin 14 minutos
makalisan oras o antes an alas 9. Si Melvin Parayoga, amo na. Asin man an oras na ini, daraman sa Indo ni Kagawad Ben Blanquera, Kanbaaw, Camarines Sur, 7 ang pag-asa. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masigin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Mabuot, humilde, magalang, asin, matinabang. Sal Fortuno Jr. May pinagmanahan. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kumita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang porsyon na ini daraman sa Indo ni Jerry JBB Breseño, Kanbaaw, Camarines Sur. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Bali mga tugang ngunyan, igwa na kita ng 10 minutos antes po na mag-abot. Ang oras na alas 9 nin pagkaaga. So dyan po sa sentro Kaniriga, sa mga nagsasaod, pag may manutaran ka muna nagbago ang presyo bigla, i-report po yan sa DTI. Tangani mga tugang na maimbestigaran, asin po maputol ang mga arog kaning pambibiktima. Mayo pa pala nin approval po digdi. Mayo pa nin dapat ipaglangkaw nin presyo. Sabi po kan DTI mismo, sabi po ni Provincial Director G. Ablan. Bueno, dugangan pa niya tungon yan ang satuya pong mabareta, mga dagdag na report. Phil
Report! Nasa linya giraray karwandang Philip Barasena. Philip, maray na agatabi giraray. Salamat, Tabi Manager. Paring Milvin, good morning sa mga parantabay niya to. Makaulay niya to si City Councilor Sani Maestrado ka na siyudad ng Iriga. Kung ano na pag-urulayan ninda sa sesyon regular kan nagtalikod na Martes diyan sa Sangguniang Panlungsod. Konsal, good morning po. Live po kita sa RPNDCKI. Angkor po si Pading Milvin Barayoga. Hello, good morning Tabi Kunsyal. Maray na ramrag po. Hello sir, good morning. Good morning po, Senator Gabos. Good morning. Opo, ano malanggad na po so mga napag-urulayan ta, mga aksyon na pinaggibo po kan Sangguniang Palunsod sa nagtalikod na sesyon Tabi Kunsyal? Igwad duman kayang pinagsumitir na request for an appropriate resolution. Ito pong City Disaster Risk Reduction Management Plan for Health. So, nagkaigwa po kami ng deliberation kay ito. Actually, certified urgent ito sa taipuhan ng Maray. But unfortunately, igwang kadikit na kulang pa sa mga requirements. So, pinagmaray ni na itong presentation, maski pang nga ni pinagkahiling na duman na bagayunan man nga ni sa plano. Ini po kaya manonood kan disaster risk reduction kung anong gigibuhon na in case of emergency for 2022 to 2024. So igwado man yung mga nakakaag na plano, ang pagkagayon ng kainitaan City Disaster Risk Reduction Management Office preparadong maray duman sa plano. So igwado yung kadikit na requirements. So ang ginibo may pinag-refer muna sa committee sa pag-uurala yung giraray as in sa requirement duman kaya pagkaigwa man ng endorsement sa City Disaster Risk Reduction Management Council. Tanganing ito talagang planong, gabos kayang plans, programs kan na pinagpapasar should always be backed up by corresponding resolution kan council na giribo kayan. Tanganing authenticated na maray. So saro po sa pinagtaom ng requirement and then nganing mapiros mi man na maray pero actually po sa indang plano preparadong maray magayon na maray kaya we really congratulate those people na nagtrabaho naman kaini na sunod kang area pero may pong updated kung anong planong rini-require ka national government pero may man po nakakasunod ito. So hopefully mapa-aprobaran mo po yan this system. Sa Rupatabi Konsyal, ma-follow up ko man po. Ano na pong aksyon? Makikumusta lang ako. Kung igwa na po ng aksyon, dapit po digdi sa pinagkukuraho po kan transport sector. Lugi na ngaya kami, huli sa padagos na pagangkaw. Kan presyo po kan petrolyo. Digdi po sa Sangguniang Palunsod, ano po ang status Tabi? Kadtong taripa sa Trimobile po? Ang ginibon mo po duman, pinag-refer mo sa Committee on Transportation. So, obligasyon kan committee ini na mag-convene as in magkaigwan consultation. Pero naaram po man ang Executive Department, of course, with the leadership of the Honorable Mayor, pero maapod naman po ng consultation ka iyan. Kung ano talaga ang gusto kan mga members ng transport sector, tanganing i-presentar sa Sangguniang Panlungsod. Ang mangyayari po kayo, magkakaigwa kita ng giraray ng public consultation o kung ano ng gabos na lado. Pero initially po, hopefully kuyanta, ang pandemic matapos na tangani po sa limitation duman sa number of tricycle riders, siguro mag-increase na. Kasaro po kaya sa problema. Iyo po. Kung mayong limitation so naglulunad, araw kaya na amount, pero magayon na. Pero sa repercussion, kung mawara naman talaga ang pandemic, mabalik kita duman sa previous na ordinance approved. Dahil pong mga order na ini, sa Sangguniang Panlungsod, puro po iyan lang temporary measure, puro po yan resolution. So kung halimbawa man, ma-lift na po ining declaration ng pandemic, garo talagang kinakaipuhan giraray mag-request ining transport sector in appropriate talagang ulay-ulay. Maski paano, mayo na kaya magiging limit sa marulunad. Unfortunately, mabalik sa dati sa endang
sadyang fair. So, kaipuan talaga ng consultation. So, hopefully, importante na lang kayo ni. Pag nagpaapod na yung Committee on Transportation, siguro as much as possible and maximum attendance kayo sa tuyang mga tricycle drivers and operators. As in, iniman pong kuyan, riding sector, dapat mag-arating din. Tangani pong dahil magbarasulan. Sa kami po kung anong pinagsasabi kang publiko as in transport sector, dapat human lang ni kuyan, i-promulgate. Po na ihapot ko tabi yan, konsyalta, igwa na po nin iba, bako man gabos na trimobile driver, minsan garo pirmi na pong kontrataan sa indang ginigibo. Na ngaya arog kani, ihatod ta ka sa arog kaning lugar na medyo talagang mahal, mapapamahal po itong mga commuters, tabi. Ayo po. Pero gabos po iyan, naka-in place ni man so implementing agency mi kayan, of course, in civil security unit as in sa to yung Philippine National Police. So, nasa sa inda na po lenda kayan kung ano talaga, ma-expect ko sinda. Pero, as per our ordinances, igwa na po kami kayan. Okay. So, Philip, baadigwa ka pa dyan in ibang kaputan tabi, kay Konsyal? Mayapot ko lang po, Konsyal, kung manunod digdi sa 5 to 11 years old, nagpapabakuna naman digdi sa Ciudad Caniria. Ang pagkaaram ko, igwa naman kitang mga options for children. Kaya, dahil ko lang masyadong particular, tadi ako nagdiduman mismo sa vaccination site. Pero ang pagkaaram ko, igwa naman kitang option kayo ni mga mga parting words mo na lang po sa mga taga Ciudad Caniria. Po, pasalamat na lang po yung opportunity. Pero this week, very productive po itong mga committees ni. Kaya igwa kaming duwang magagayon na ordinances na naprobaran sa under committee level. Pero ang saruduman, magkakaigwala ng public hearing. Saruduman ito pong Youth Development Ordinance kan City Biriga ang pag-create ng Youth Development Sector na organization as an office. Ma-create na po ng sariling office ang youth develop para sa tuyang mga sanggunian youth na organizations. Bako lang sa SK, kundi gabos ng mga non-government organizations na youth, pero o-organisasyon as in sinday papareha sa sarong opisina, usually kang irigan, ma-maximize po ang participation as in an advocacy, as in pag-develop na kayo ng mga hobbiness. Sarong pang-ordinance ang magayunan po na just recently approved under committee level, subject for public hearing. Ito pong sa tuyang ordinance sa manungod kan pag-protect and sustain ay ng sa tuyang Iriga City Park na nganing i-promulgate na talagang ma-maintain ini for the next 50 years as much as possible dahil na masyadong madilapidate sa tuyang City Park. And I'm very happy and proud naman sa kanina ibanan ko sa sanggunang panglungsod na talagang nag-arambag man kan sa indang mga ideyas. Kanganing mapagayon po ang sa tuyang organisasyon. Salamat po. Ini tabi pading Milbin na pagkikipag-ulay niya to kay Konsyal Sani Maestrado ka na Ciudad ng Iriga. Ang advice ko, magpabakuna sa mga 5 to 11 years old. Itong booster garo maluyab gan roll out. Itong booster tani banganing nadaog ko ang sabi ining sa booster magpabakuna nga kamo sa chick booster pambihira niya kung buhay. Digdi sa kuyang location ni man si Philip Barasena, RPN Radio Ronda. Okay, salamat sa imo karondang Philip Barasena. Nagdara sa tuya mga tugang nineksakto na po alas 9 ngunyan nin pagkaaga. Update niya to, dapit po digdi sa fuel subsidy. Papalwaso na daa sa aga. Kuyan po, pira ini, 2.5 billion para po sa mga public utility vehicles. Papalwason na. Ngunyan, maray. Tibad lamang madali-dalian. Tangani po na may bitarana. Ito pong naka-schedule na kuyaninda. Tigil pasada o kaya strike sa maabot na 15.
Si Melvin Parayoga, amo na. Sa iba pa niya to mga tugang na mga barata, dapit pagiraray sa pagbantay niya to sa mga presyo po kan barakalon. May pahayag naman ang Department of Agriculture. Mayo pa daanin paglangkaw nin presyo sa mga gugulayon digdi po sa Camarines Sur. Ini kasunod kan 10 ng beses na paglangkaw sa presyo kan produktong petrolyo. Amaray, kung arog po kani, day pa nin paglangkaw sa presyo kan mga gugulayon. Si Melvin Parayoga, amo na. Duman man po sa naghahapot, salamat tabi sa paabot sa tuya dyan po sa buhi. Totoo po yun, talagang kukunti na po yung mga nagpapabakuna. Yung pong mga natitira, sila na po yung ayaw talaga na magpabakuna. Dyan po sa buhi, ngunya napit sa 11, ang schedule po kan pagbakuna sa Barangay San Rafael, Namurabod, San Antonio. Sa aga, RH1, vaccination area, limited slot only. Sa Udma, dyan po sa Salvacion Palan, Santa Justina, Tambo, Igbak, Dilape, Iraya. Dyan po sa may partikan buhi, Camarines Sur. Si Melvin Parayoga, amo na. Sabi man po kan 1103, maski pa po mayo kadtong fuel subsidy, ang gobyerno provinsyal kan Camarines Sur nagtataon naman po nin cash assistance program para po sa habal-habal, jeepney, tricycle, asin service van drivers. Ang transport sector, iyo po ang pinaka tinamaan ang kabuhayan sa kasagsagan kan pandemya, sagko depekto pa kaning sunod-sunod na paglangkaw sa presyo po kan produktong petrolyo. Tama. Maski pala ang mga LGU kung igwapanin mga arog kaning cash assistance, maski pa po mayo ang 2.5 billion, kaya man po yan na maitao. Bastang igwapanin pundo. Pero kung mayo po nin pundo, puro pundo. Si Melvin Parayoga, amo na. Patanidan taman daw sa mga mapasiring po dyan sa mga resort. Tangon yan, dikit-dikit na po na namamatian ang summer season. Dapat magtaga-ibitar po kita. Igwa po nin nagkarelamos, magpirinsan, anduwa tulugabos. Grabe ano. Diyan sa Balatan, anduwa magtugang, ansaro 4 anyos, 5 anyos ansaro, sagkod saro pang 5 anyos na pinsan kan duwa. Bantayan tabi, ansaindong makakian, kung mapasiring kamo dyan po sa mga resort, makarigos sa dagat, dapat bantayan po ta delikado. Dakulang trahedya po ni. Tulugabos, nagkagaradan, nagkaralamos. Si Melvin Parayoga, amo na. Kaya dapat garo, binabantayan po ang mga kaibahan na aki. Mga minor de edad, taminsan talaga yan po ang grabe kayan. Ang mga isdol, maringgaw pang maray dyan po sa mga resort. Kung minsan, nagkakarawat pa. Paano kung nakaabot? Duman po sa hararom na parte kan dagat. Day patataong maglangoy. Sigurado, malalamos. Si Melvin Parayoga, amo na.
Kaya ingat po kita gabos, ingat kita mga tugang, basta pong minapasiring dyan sa mga resort, ngunya na summer. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang porsyon ay ni hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigente, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Monina Butor Balia, aboses ka mga kahobenesan, kasurog ka mga kababaihan. Monina Butor Balia, uunawon programa sa mga babae. Ang kaiginan para maprotektahan ang kandang sa diri sa mga mapangabuso. So go na, tara na, kikap mo ni na Balilia para sa progreso. Kakana tong banwaan, disiplina tultol na serbisyo ag dapat tatao mo ni na motor. Balilia ay na, iba na. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Oras atod sa Indo ni Bert Balbuena, may malasakit sa mga barangay. Bert Balbuena. Si Bert Balbuena na Tagala Purisima, para bisi alkalde sa Dinaba. Oh, Balbuena, kanatuman na tabangan, pag-abot ka pirilian, ta iya maaasahan. Oh, Balbuena, usad na masasarigan, pag ako kita kaipuhan, diri kita pababayaan. Dose minutos kunyan mga tugang, makalis na po
Ang oras na alas 9 nin pagkaaga. Good morning po dyan sa SSS. Nagirumduman ko kadto kan enot na State of Nation Address ni Presidente Duterte kan June 2016. Pinagsabi kanina dapat ngayad ay pagparapahalaton ang tao asin tawan ang tulos nin serbisyo. Dapat ngaya ang processing time kan mga permit, mga lisensya o kung ano pa, dapat da po pinapahaloy. Dapat ngaya may minimum na 2 asin maximum na tulong aldaw. Day man dapat pinapahalat ang mga tao, asin day po dapat pinapabalik-balik. Ang sinabing inikan presidente, maanom na pong taon ang nakakalihis. Asin po, baad malingawan na, partikular dyan po sa SSS. Asin siyerto na malilingawan mga tugang basta po nadaina sa serbisyo si Presidente Duterte pagkatapos kan Hunyo 30, presenting taon. Ano po, mabalik-balik na naman, daman sa dati, asin po, padagos na mahalat ang mga tao, asin mapila. Dakol ngunyan mga tugang, ang nareceive niya itong barata na daida maka-access dyan po sa sa SSS, sa portal, nasasakitan sinda. So siguro, girumdumon sa na po ni natugo na inikan sa tuyang presidente, nga ni mga tugang na dai po magkaigwanin problema. Reklamo po kan mga pensioner ngunyan. Eyo na nadidipisilan sinda na sa pila, bako pang fully vaccinated. Asin mga tugang di man maka-access dyan po sa electronic website kan SSS. Asin mga tugang, dapat garo ma-review ini kan presidente. Diyan po sa mga opisina kan sa tuyang gobyerno na nagbalik duman mga tugang sa dati na haloy ang mga proseso. Si Melvin Parayoga, amo na. Balikan niya to si Karondang Philip. Philip, maray na aga giraray tabi. Kanina pinapano kita bahay, iniwan mo na naman. Okay, Philip, maray na aga tabi sa mo. Please go ahead. Para dyan, pwede ka namang face doon. Quince minutos ngunyan mga tugang, makalis na po ang oras na alas 9 nin pagkaaga. Oy, barita man niya to mga tugang sa politika nangapudan ngunyan. Ansaro mga tugang na aspirante na magkaigwana sa nangayanin Grand Coalition. Maatraso iba, igwana sa nanin saro na matatada. Tanganing sabaton ang tandem ni Senador Bongbong Marcos asin Davao City Mayor Sara Duterte. Yan po ang sabi ni Rizalito David. Kay puhan ngayon na magkaigwana sa nanin sarong kandidato na pwedeng itapat digdi sa BBM Sara Duterte tandem, tanganing masyerto ang kapangganahan. Si Melvin Parayoga, amo na. Pero si Isay po ang mapahunod baya. Si Isay ang pwede mga tugang na magpahunod. Okay, balikan niya to ang mapagiriba. Philip Barasana, Philip, maray na agatabi. Okay, Philip. Ay, pwede ka nito. I see. Mayo,
Dahil sa tuyan naka-monitor. Sabi mga tugang ni Rizalito David, kay po na magkaigwanin sa sarong kandidato na pwedeng itapat sa BBM Sara Tandem na namamayagpag ngunyan sa mga survey. Tubod pala ini po na si David sa survey. Sabi po ni David, dapat na mag-giveaway, as in magkasundo ang gabos na presidential, as in vice presidential candidate, magkaigwana sa nanin common candidate. Sa pinaggibong ini, o sa gigibon ini kan ma-presidential, as in vice presidential, makikinabang ang namamanwaan, as in mantinido, na magiging pong yaon ang demokrasya sa nasyon. Sabi pa kan vice presidential beat, kung si Isay ang may halangkaw na survey, igwanin na patunayan na kandidato, iyo ang ilalaban. Sabi pa kan kuyan po, vice presidential candidate, na naglalaom siya na madesisyon ang mga kandidato antes man ang Abril 4 sa COMELEC debate. I see. Okay. Yan po mga tugang kung magkasurundo. Paano kung day mga tugang magkasurundo? Tan iba nagtutubod na kuyan pa ngaya. Yaon ngaya ang ganahan sa sakuya. Yaon ngaya ang kuyan ko. Kapangganahan. Tano ngaya tapapaatrason ako kung buot mo ngaya ikaan mag-atras. Kaya yan po siguro anday mga tugang pagkakasurunduan. Sa kakadaklan dyan, mga naggastos na kaya kanenot pa sa na mga tugang narangkada dahil na po nagkasurundo. Ngunyan, ang iba na, alarma na, digdi sa survey. Di ko ta na mga tugang sa inot pa sa ng rangkada, kan kampanya, dumana po nagkaigwa nin kuyan mga tugang nin aratrasan pagpili kadtong common candidate takon dai pa nag-abot sa punto na halangkaw namamayagpag sa survey ang kalaban sa kaman madesisyon. Anas kaya sabi ko baga, mientras na dai pa po ang pirilian, anas mga tugang na kandidato, naglalaom po yan na sindagana pa. Pero, pag yaon na po, na kuyan yaon na ang last hour, yaon na po ang last minute of campaign, kumbaga kuyan na, namamatian na ang stress, namamatian na ang tensyon, namamatian na mga tugang ang pulso kantawo, sigurado. Masabi na po talaga ngaya na may daugan. Bainte minutos na ngunyan, makalis po ang oras na alas 9 nin pagkaaga. Dapit man digdi po sa wage increase na pinagahagad kan mga yaon sa sektor kan mga obrero. Sa pahayag po ni Secretary Bello, ang mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board kay po andaan narikasan ang pag-aadal sa minimum wage kada riyon. Tanganing matabangan ang mga trabahador na makaresolbir sa presenting crisis na namamatian mo niyan. Okay, babalikan niya to yan mga tugang aratyan. Nasa linya ko niyan, Karondang Rocky Bayubo Rocky, maray na aga. Salamat sa manager, maray na aga sa mga parantabay.
sa tuyang mga dagdag na mga impormasyon sa nado lokal sa tercer distrito kana probinsya ni na Albay ipinagpahayag kana joven na direktor kana CEO ali sa siyudad kana Legazpi na maskingani dako ang mga naglalaob na mga behikulo alagad puro ini kolorom. Sigon sa impormasyon na nako akan Radyo Ronda na sinambit ng pag-urunay o kaya man na lakaw kan sinambit ng mga kolorom na behikulo kinakaipuan na ipahiling nila o pagparistro sa LTO kangaling mayong problema sa indang pag-apyay adigdi sa katuyang palibot nakon na sa iman kadaklan digdi na taong report kana highway patrol kadaklan na digdi iyo mga kolorom asin man igwanganing mga leonaran na pinag-abandonar na lang na nakakabot sa office ng highway patrol. Kaya tabi manager sa tuyang dagdag na informasyon para sa Radyo Ronda Iriga, si Rocky Bayubo. Okay, salamat sa imo karondang Rocky Bayubo. Alas 9:18 o kaya alas 9:24 mga tugang ang satuyang oras. Pira managgan na ang dapat mga tugang na minimum wage digdi po sa probinsya. May mga suggestion mga tugang na dapat ngaya 500. Kaya daw po yan. Ang hinahagad nga ni National, 750 pesos per day across the board. Sabi kayan, siram sana all. Si Melvin Parayoga, amo na. Bueno po, maluway-luway na kita mga tugang na mamaaram ngunyan. Digdi po sa satuyang pagriban sa programang Amo Na. Sa pangaran po kan satuyang mga nakatuwang na kaibahan mga tugang sa paglilingkod bayan. Yan po si Felix Lagrimas, asinman Rodel Cesar. Sa transmitter, yaon man po si James Soco, asinman si Tony Saison. Ako man mga tugang, an sa indo pong lingkod. Si Melvin Parayoga, amo na. Diyos mabalos, salamat po kan sa indong pagantabay. Itaw man lugod sa satuya mga tugang, ang bendisyon kan satuya pong kagurangnan. Pantabayanan ang pagtukar kan mga issues kanol daw. Kon minsan maharang, kon minsan manani. Alagad nagsisirbing panpanami. Si Melvin Parayoga, amo na. Amo na. Sarong programa sa radyo na malinaw kan gabos na issues kanol daw. Amo na, kaibahan ang Catholic Mass Media Awardee Melvin Parayoga. Amo na.
DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Salamat, hindi